Thank you. Adeq-adeq lepaq. Lamun mene teri gigi atret gede arep. Masih araq sengke lamun kamu, mene sede ni kan ketua anak ini. Apa? Ini operasi. Neneq bau operasi. Ie wah lipat. Lain maraq sendiri. Bau. Awas. Oi. Bedaya, au. Dan bawang tu. Wah, tengah perjalanan. Apa gitu nih? Pire kali aku jauq jok salon, sede-sede kanan. Aduh, jauq, jauq, jauq dia jok salon di luar. Dia nak anu, dia nak pasti bagus, dia nak punya ngene. Baru dah lama sekali ya, ya. Ya, siaran salon no sesuai deh, cocok dengan muka. Ini manusia. Eh, ke calon, ke calon, adekku, abang jauh aku. Ya. Au, wah, tuh. Au, wah. Au, wah. Apa? Apa? Apa aja mana? Wah, itu nane, au. Au, wah. Perjalanan itu, wah. Alah. Kalau sekedar punya ada makan, mereka kan Kita masih di tengah perjalanan, jauh. Berbelas Sunda. Tahun ini lagu. Apa? Apa? Jangeran, Beb. Jangeran. Oh. Aneh. Melek lah ke situ. Hah? Melek jangeran. Au, melek buah. Au, nah. Bedong toko sate licin. Oh, ampun, aku salah ada buah. Eh, wah, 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 wah. Papa, merica malu tuh sini. Dende ngempel ngetik-ngetik tau. Oh, wah.